С 1 января вступил в силу новый закон, где все садовые домики, жилые, нежилые, они признаны сегодня жилыми домами. И для чего это сделано? Для того, чтобы там упростить прописку. Общественнӧй приёмнӧйын зільысьяс республикаса олысьяслы висьталӧны, кыдз вежсяс дача кутысьяслӧн олӧм. Талун товариществолӧн уна сикас пыдди лоас сӧмын кык: садоводческӧй да огородническӧй. Медводдзаыслӧн му вылын позьӧ кыпӧдны олан керка да пропишитчыны сэтчӧ. А огородническӧй котырын лэдзӧны лэптыны сӧмын сарай, теплица. Та вӧсна уна дачник талун майшасьӧ, оз-ӧ ковмы разьны сылысь керкасӧ. Мы всё это строили, таких законов не было. А как известно, тогда разрешали строительство. Тайӧс юасьысь нывбаба шуӧ, мый сылӧн дачаыс лыддьыссьӧ огородническӧйӧн, и выль правилӧяс серти сылы керкасӧ ковмас кисьтыны. Специалистъяс эз эскыны да тшӧктісны звӧнитчысь аньлы видзӧдлыны стӧчджыка документъяссӧ. И кыдзи тыдовтчис, нывбаба весьшӧрӧ майшасьӧ. Сылӧн дачаыс кабалаяс серти садоводческӧй. А Микуньса олысь аслас му вылын кыпӧдӧ олан стрӧйба. Юасьӧ, кыдзи колӧ дасьтыны документъяс. Тут бланк уже готовый, надо вот именно тут Так вы вопросы, какие вопросы вас вот затрудняются? Что вот, вот скажите хоть один вопрос. Я боюсь, что я напишу всё везде неправильно. Тут надо, когда запятую неправильно поставишь, или всё, уже сдашь его, и смысла не будет. Мужичӧйӧс корисны кадастровӧй палаталӧн филиалӧ, кӧні сетасны сылы колана отсӧг. 2017-ӧд воын дача йылысь примитӧм выль оланпас заводитіс уджавны таво. Канму сетіс градъяс вӧдитысьяслы дасьтӧм вылӧ во да джын. Колӧ шуны, мый выль реформа оз ставныслы во сьӧлӧм вылас. На лыдын Госдумаса вӧвлӧм депутат, «Ваши 6 соток» газетын шӧр редактор Андрей Туманов. Человек, приезжающий на дачу, он становится гражданином, поражённым в правах. Дача вылын олысь мортлӧн абу некутшӧм право. Шуам, сы дорӧ оз локны медикъяс, бӧрйысян комиссияын уджалысьяс. Власьткӧд сылӧн дзик ӧти йитӧд. Чинаяс сылысь чукӧртӧны вот. А сылы нинӧм оз сетны. Дача кутысь мынтысьӧ ставсьыс ачыс. Да нӧшта куим пӧв донаысь. Садоводческӧй котыр — тайӧ асшӧр му. Сійӧ абу район, весиг абу Россия. Туманов лыддьӧ, талун колӧ стӧча шуны, мыйӧн лоӧ дачаяс котыр, посёлокӧн либӧ сиктӧн. Оланпасын та йылысь нинӧм абу висьталӧма. Нӧшта экспертлы оз во сьӧлӧм вылас, мый дачникъяслы ӧні ковмас мынтысьны банк пыр. Ӧд олӧма йӧзлы ветлӧдлыны быд тӧлысь сэтчӧ лоӧ сьӧкыд. Ӧтитор бур, тайӧ дзескӧдас уджйӧзаясӧс. Раньше в садоводческом товариществе могли быть и индивидуальные садоводы. Водзын садоводческӧй товариществоын вӧлісны асшӧр садоводъяс да найӧ эз мынтыны взносъяс. А талун взносъяссӧ ковмас вештыны ставныслы. Нӧшта сэки взноссӧ вермисны вӧчны ыджыдджыкӧн. А талун ставныслӧн лоӧ ӧткодь лыдпас. Водзын вермисны и не мынтысьны, а талун быть ковмас. А со коді взноссӧ кык тӧлысьысь дырджык оз мынты, сійӧс ӧтувъя собрание вылын йӧз вермасны вӧтлыны товариществоысь. Наталья Муравьёва, Любовь Филиппова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.